ก็แนะนำท่านอาจารย์ก้องกับชายาปันติโตท่าน24 พรรษาเป็นหนึ่งในเจ้าวาดที่สำนักสงฆ์โพธิญาณนันทบุรีครับจังหวัดน่านครับ So the Dharma speaker for this afternoon is Ajahn Gong Pandito. He's 24 reigns as a monk and is one of the abbots. He's head of Bodhiyan Nanthaburi monastery in Jangwat Nan in the north of Thailand. It's the most recent branch monastery of Lumpur Anand. So we'll invite him to give a Dhamma talk now. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนันท์และพระเถรานุเถระหมู่คณะพระเจ้าพระสงฆ์ขอเจริญพรญาติโยมที่อาจารย์สจวตแนะนำว่าเป็นหนึ่งในเจ้าวาดที่สาขาล่าสุดที่จังหวัดน่านสำนักสงฆ์โพธิญาณนันทบุรีซึ่งเป็นวัดสาขาใหม่ที่หลวงพ่อนั้นท่านจะตั้งใจมากนะที่แปลงนี้ก็หาที่มาร่วม10 ปีนี่ก็หมู่คณะก็มีแต่พระผู้มีอายุอาตมานี่56เต็มถือว่าอายุน้อยกว่าเขาเพื่อนองค์ที่สูงอายุมาก64มีอยู่4 องค์อายุแก่ๆทั้งนั้นนะก็เพราะว่าโดยหลักการหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ชาท่านเน้นให้ดูแลโดยคณะสงฆ์การที่เป็นทีมนะแต่เป็นทีมก็เหมือนกับมีการปรึกษาหารือกันก็ทำให้มีความเป็นปึกแผ่นสามัคคีซึ่งเป็นธรรมะข้อสำคัญนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าอาตมาเป็นผู้ที่เป็นเจ้าวาดจริงๆก็อาจจะบริหารโดยไม่เป็นธรรมการที่มีหมู่คณะช่วยกันคนละไม้คนละมือมีการเสนอความเห็นปกครองโดยคณะสงฆ์มีการโหวตกันก็ทำให้รู้สึกว่าทำงานเป็นทีมแล้วก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันหมู่คณะก็มีความเป็นปึกแผ่นสุขาสังคัสสะสามัคคีความสามัคคีนำสุขมาให้แต่ทีนี้พูดถึงในแง่ของการทำไมต้องสร้างวัดก็จะได้มีชาวบ้านจะได้มีที่ยึดเหนี่ยวเพราะว่าจังหวัดน่านก็ยังไม่มีสาขามีใกล้ๆกับพระอาจารย์สมบูรณ์อยู่ทางเชียงใหม่นี่จังหวัดน่านพื้นที่กสัปปายะมีความสงบเงียบเสียงเพลงไม่ค่อยมีก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่สำคัญอีกต่อไปในอนาคตพูดถึงในแง่ของการประพฤติปฏิบัติทั้งเราทั้งท่านก็ปรารถนาที่จะให้มีความสุขนะแต่ว่าความสุขในมิติของโลกกับทางศาสนานี่จะต่างกันนะสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นมิติทางโลกเขาจะถือเอาความสนุกเป็นความสุขนะยิ่งสนุกก็ยิ่งมีความสุขเวลามีเทศกาลปีใหม่มีงานฉลองเลี้ยงเดี๋ยวจะมีสงกรานต์นะยิ่งมีความสนุกสนานเพลิดเพลินก็จะถือว่ามีความสุขแต่ว่าสุขในมิติของโลกนั้นเป็นความสุขที่
ไม่ถาวรนะไม่ต้องมีการลงทุนลงแรงต้องมีการใช้ข้าวของเงินทองเป็นความสุขที่ชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวไม่เหมือนกับความสุขในแง่ของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเพราะว่าความสุขในมิติของพระศาสนาแล้วจะเป็นความสุขที่จะถาวรยั่งยืนกว่าแล้วถ้าเราประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสงบในจิตในใจเราได้ก็จะเห็นถึงสัจธรรมคติที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องความสุขแท้เกิดจากความสงบนะเพราะฉะนั้นในเวลาที่พวกเราใช้ชีวิตในโลกใบนี้เวลาเราไปสังคมข้างนอกต้องแยกให้ออกว่าเรากำลังสนทนาหรือใช้ชีวิตในมุมมิติของโลกหรือของพระพุทธศาสนาซึ่งนับวันโลกนี่ก็จะเน้นเรื่องของวัตถุนิยมเป็นหลักยิ่งมีวัตถุเงินทองข้าวของอะไรมากๆรู้สึกว่าจะมีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตแต่อย่าลืมว่ากว่าเราจะแสวงหาให้ได้มาก็มีความทุกข์ในระดับต้นทุกข์เพราะแสวงหาลำดับต่อไปจะใช้จะจ่ายก็ต้องมีการเสื่อมเวลามีการสิ้นเปลืองทุกข์เพราะการใช้จ่ายหมดไปก็ต้องแสวงหาเอาใหม่เรียกว่ามีแต่ความทุกข์ตลอดถ้าเปรียบเทียบในมิติของพระพุทธศาสนาแล้วอย่างเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมในช่วงระยะเวลาสั้นๆถ้าเกิดว่าแค่เราตีกรอบอยู่ในหลักของศีลห้าศีลแปดใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่ายไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาเหมือนกับทางโลกเขากินก็กินน้อยอยู่ก็อยู่ง่ายใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเรียบง่ายเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เองว่าความสุขในมิติแบบไหนที่จะให้ความสุขที่แท้จริงกับเราของใครของเราแม้ว่าจะไม่ได้ถึงขั้นของความสงบอะไรมากมายแต่อย่างน้อยที่สุดความเหน็ดเหนื่อยจากการแสวงหามันก็แทบจะไม่มีอาจจะมีการเมื่อยนิดหน่อยนั่งสมาธิมีการเมื่อยขบปวดหลังปวดเอวแต่อย่างน้อยความทุกข์ในการประพฤติปฏิบัติก็เป็นไปเพื่อความสุขที่จีรังยั่งยืนยิ่งถ้าเราสามารถประพฤติปฏิบัติได้เกิดความสงบเกิดปิติเกิดความอิ่มเอิบในจิตในใจนะก็จะเห็นคุณค่าแล้วก็จะเปรียบเทียบกับความสุขแบบโลกว่าความสุขแบบไหนจะเป็นความสุขที่มีคุณค่ากว่ากันและลงทุนคุ้มค่าไม่เหมือนความสุขแบบโลกที่สุดท้ายอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทรัพย์สักนิดสิ่งของทั้งหลายทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้นะที่ยังมีทรัพย์สินเงินทองข้าวของรถลาบ้านช่องครอบครัวก็เพราะว่ายังมีลมหายใจหมดลมหายใจก็เป็นอันว่าหมดกันเรียกว่าฉันใดฉันนั้นเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้คิดไม่ได้พิจารณาคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายแล้วส่วนใหญ่เวลาตายก็มานั่งร้องห่มร้องไห้หลวงปู่ชาท่านถึงให้คติแง่คิดว่าถ้าจะร้องไห้กับคนตายให้ไปร้องไห้กับคนเกิดดีกว่านะเพราะว่าอะไรการเกิดก็คือการสมัครตายนะลูกหลานเด็กๆเกิดมาโอ้หน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนปู่เหมือนย่าดีใจกันใหญ่แต่เวลาหมดลมหายใจก็มานั่งทุกข์หลวงปู่ชาท่านถึงมองให้จบว่าไปมองที่ต้นเหตุ
เราอย่าไปร้องไห้คนตายเลยไปร้องไห้ให้กับคนเกิดดีกว่าเพราะเกิดแล้วก็คือต้องตายนะแต่ว่าในมติของโลกนี่จะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในแง่ของพระบรมครูพระพุทธเจ้าท่านบอกว่านี่แหละไม่ธรรมดาถ้าเราไม่ได้พิจารณาเพราะว่าถ้าความสุขแบบโลกเป็นความสุขที่แท้จริงพระองค์ท่านก็ต้องสอนแบบนั้นแล้วแต่นี่ท่านก็ทำให้ดูนะท่านเสด็จออกบวชทั้งที่สมเด็จพระนางพิมพาก็ยังเพิ่งจะคลอดพระราหุลนะแต่เนื่องจากท่านได้พิจารณาไปเห็นยมทูตทั้งสี่คือคนแก่นะตอนที่ไปเสด็จประพาสเมืองไปเที่ยวนอกเมืองนะซึ่งพระราชบิดาก็ให้เสนาอำมาตย์ไปเคลียร์พื้นที่ว่าอย่าให้ลูกชายพระเจ้าสิทธัตถะไปเห็นสิ่งที่ไม่เจริญหูเจริญตาสุดท้ายด้วยพระบารมีท่านก็เห็นจนได้เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บและเห็นคนตายท่านก็ไม่คิดว่าคนเราเกิดมาจะต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายพอพระบารมีท่านพิจารณาท่านก็เลยออกบวชเลยทั้งสี่สมเด็จพระนางพิมพาก็เพิ่งคลอดพระราหุลจนขนาดว่าคืนวันสุดท้ายท่านอยากจะไปสวมกอดพระราหุลท่านก็ยังไม่กล้าเพราะว่าถ้าเข้าไปเดี๋ยวสมเด็จพระนางพิมพาก็ต้องตื่นแล้วก็ไม่ต้องไปไหนกันเลยท่านก็เลยเสด็จออกกับนายชนะคนสนิทไปทั้งที่ยังมีทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ต่อจากพระราชบิดาแต่เพราะอะไรท่านบอกว่าความสุขนั้นมันเป็นความสุขจอมปลอมมันไม่ใช่ของแท้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ชีวิตถ้าเราเกิดความลังเลในการดำเนินชีวิตต้องเอาพระบรมครูเป็นต้นแบบนะว่าความสุขแบบที่ท่านสอนเนี่ยเป็นความสุขที่จะถาวรเป็นความสุขที่แท้จริงไม่เหมือนสุขแบบโลกที่เรารู้เห็นกันจนเขามีคำพูดเปรียบนะบอกโลกนี้จะไม่วุ่นวายตราบเท่าที่แอปเปิลยังเป็นแค่ผลไม้ เข้าใจไหมเดี๋ยวนี้เป็นโทรศัพท์ เป็นอย่างนั้นก็น่าคิดเหมือนกันนะโรคนี้จะยังไม่วุ่นวายตราบเท่าที่แอปเปิลเป็นเพียงแค่ผลไม้ขมมากนะฉะนั้นเราใช้ชีวิตเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเรียบง่ายจริงๆสิ่งต่างๆเทคโนโลยีมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าว่าตามสถิติแล้วมันจะเป็นเครื่องมือของกิเลสซะมากกว่าอย่างที่เขามีเรื่องเหตุการณ์เรื่องราวสงครามทั่วโลกนี่เพราะไอ้ระเบิด3 ลูกนี่แหละความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นต้นเหตุหลักของความวุ่นวายของโลกใบนี้ซึ่งทุกคนมีระเบิด3 ลูกนี้อยู่ในจิตในใจด้วยกันทั้งนั้นเพียงแต่ว่าจะมีเอาไปใช้ที่มันถ่ายทอดมาทางด้านของเป็นผู้นำประเทศหรือเป็นผู้นำครอบครัวนะยิ่งถ้าเป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้านที่บริหารบ้านเกิดมีระเบิด3 ลูกนี้กดปุ่มอะไรก็บ้านหรือว่าบ้านจะไม่เป็นบ้านจะมีแต่ความรุ่มร้อนนะนั้นเราต้องคุมระเบิด3 ลูกนี้ให้ดีนะนี่คือปัญหาของโลกใบนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พยายามลดละปล่อยวางและก็แก้ปัญหาช่วยกันปลดปล่อยไอ้ระเบิด3 ลูกนี้ในจิตในใจของพวกเราทุกคนทุกท่านโลกใบนี้ก็จะน่าอยู่แต่ก็อีกเพราะว่านับวันความเจริญทางวัตถุมันมากนะเขามีคำพูดว่าคนเก่าๆคนโบราณที่เขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่มีความเจริญทางด้านวัตถุไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบทุกวันนี้เข้าถึงมีความสุขก็น่าคิดเหมือนกันสมมติว่าในคนรุ่นเก่าๆที่เขามีอุปกรณ์ในการที่จะใช้กิเลสมา
อาตมาว่ามันก็คงไม่เหมือนมันก็คงไม่ต่างกับปัจจุบันนะเพราะว่าระเบิด3 กองนี้มันมีตั้งแต่เกิดและนับวันยิ่งจะขยายศักยภาพของระเบิด3 ลูกนี้ในจิตในใจตอนเด็กๆก็อาจจะมีระเบิด3 ลูกนี้ก้อนเล็กๆพอโตขึ้นก็สะสมอำนาจสะสมกิเลสมันระเบิดมันก็ลูกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสุดท้ายโลกเลยไม่เป็นโลกเท่าไหร่เป็นโลกของความวุ่นวายหาความสงบยากเคยได้ยินครูบาอาจารย์ว่านับวันต่อไปเนี่ยผู้ที่จะมีความสุขสงบได้ก็คือพวกที่อยู่ในมุมแคบๆหรือยังอยู่วัดอยู่ว่านี่แหละนะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยสังคมเขาเป็นแบบนั้นถ้าไม่รู้เทคโนโลยีเลยเขาจะหาว่าเป็นคนที่เป็นคนโง่ตามโลกไม่ทันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นแบบนั้นนั่นแหละนั่นคือภาษาโลกนั่นความสุขแบบโลกเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราคุยกับเขาเรียกว่าคุยอย่างแต่ใจเราอีกอย่างคุยไปตามโลกเขานะแต่ว่าเรารู้ว่าสุขแท้เกิดจากความสงบในจิตในใจนะถ้าเราแยกมิติได้ก็จะอยู่กับโลกใบนี้ได้ไม่อย่างนั้นก็คงจะวุ่นวายพอสมควรนะเราต้องอยู่กับโลกใบนี้มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่คนเดียวไม่ได้นะอย่างถ้าเกิดว่าพ่อบ้านแม่บ้านสนใจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมแต่คนที่บ้านเขาไม่เห็นด้วยนะทำอะไรก็จะไปขัดหูขัดตาเขาก็จะมาเกิดการขัดแย้งกันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องวางตัววางใจให้ถูกโดยเฉพาะจิตใจต้องแยกว่าใช้ชีวิตไปกับโลกแต่ว่าจิตใจอยู่ในทางธรรมนะต้องแยกให้ออกเพราะฉะนั้นความสุขต้องพูดเป็น2 มิติความสุขแบบโลกหรือความสุขแบบธรรมอย่างที่ว่าถ้าความสุขแบบโลกเขาก็จะมองในแง่ของความสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นหลักแต่ถ้าในแง่ของศาสนาแล้วต้องเน้นความสงบเป็นหลักเขาถึงเวลาตามที่บ้านมักจะมีห้องพระเพื่อเป็นมุมสงบของเราหรือแม้กระทั่งว่าจะต้องมีมุมสงบมีสวนมีห้องหนังสือคือเป็นมุมที่เป็นส่วนตัวของเราเพื่อให้เรามีชีวิตใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายกับโลกมากนักเทคโนโลยีก็รู้แค่พอสมควรอย่าไปอะไรมากอย่างก็น่าคิดเหมือนกันนะอย่างที่เขาออกเทคโนโลยีใหม่เมตาเวิร์สอะไรเคยได้ยินเขาบอกไอ้โลกเสมือนจริงเนี่ยสินค้าที่เขาขายในโลกเสมือนจริงเนี่ยพวกแบรนด์เนมทั้งหลายเนี่ยเขาบอกมันจะแพงกว่าของจริงที่เห็นมันก็น่าคิดเหมือนกันนะแต่มามองในแง่ของศาสนาแล้วอาจารย์มาว่าก็ไม่แปลกเพราะว่าถ้าในโลกชีวิตจริงเนี่ยมันจะต้องมีการเสื่อมสลายมีการเก่าโดนขี้ฝุ่นอะไรบ้างแต่ถ้าในโลกของความในโลกเสมือนจริงเนี่ยมันจะใหม่อยู่ตลอดเลยแหละก็จะตอบโจทย์ของคนที่แบบโอ้อยู่แล้ว forever เลยแบบชั่วนิรันดร์เป็นอย่างนั้นมันก็มีเหตุผลของมันเหมือนกันนะแต่ถ้ามองในมุมของศาสนาแค่ยุคสมัยก่อนที่เป็นโทรศัพท์ 2G 3G 4G 5G ต่อไปเป็นโลกที่มันไม่รู้กี่ G ก็ไม่รู้มันจะวุ่นวายขนาดไหนอย่างที่ว่าโลกเสมือนจริงแต่พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกภาวนาเพื่อให้รู้เห็นตามที่เป็นจริงคืออะไรเกิดแล้วต้องแก่แล้วต้องเจ็บแล้วต้องตายในโลกเสมือนจริงนี่เผลอๆตัวตายแล้วแต่ว่าโลกเสมือนจริงยังอยู่เพราะว่าคนก็อยากจะเป็นแบบชั่วนิรันดร์เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนับวันก็จะอยู่กันยากอยู่กันด้วยความหลอกลวงอาจารย์ว่าเราคุยกับเพื่อนเราตกลงแล้วนี่เราคุยกับตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือคุยกับตัวปลอมน่าจะสับสนวุ่นวายพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเน้นย้ำกลับมาในมุมของศาสนาว่าถ้าเราไม่หันเข้าหาศาสนานับวันจะมีแต่ความวุ่นวายนะหลอกลวงตัวเองแล้วยังพาคนอื่นเขาหลอกลวงไปด้วยผลิตสินค้ามาหลอกลวงกันมีแต่โลกเสมือนจริงเขาพูดให้ดูน่าฟังแต่จริงๆคือโลกจอมปลอมเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตในรูปแบบของพระศาสนารู้เห็นตามที่เป็นจริงนี่แหละคือสิ่งที่พระบรมครูพระพุทธเจ้าท่านสอนไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไหลไปกับกระแสโลกกระแสสังคมกระแสแห่งความวุ่นวายแล้วก็จะยิ่งหาความสุขได้ยากความสุขแบบนั้นเป็นความสุขชั่วคราวหาความยั่งยืนไม่ได้เพราะฉะนั้นทีนี้ถ้าเราจะมาหาความสุขในแง่พระศาสนาต้องทำอย่างไรก็ต้องมาปฏิบัติแบบพวกเรามาเดินจงกรมมานั่งสมาธิโดยอาศัยสติเป็นหลักสังเกตไหมเราปฏิบัติทำกันมาตั้งหลายวันหรือฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ท่านจะเน้นแต่เรื่องของสติสัมปชัญญะนี่เลยสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมถ้าคนไม่เข้าใจก็คิดว่าเป็นคำเดียวกันแต่จริงๆไม่ใช่สติหลวงปู่ชาท่านเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำทีละหยดเราหิวน้ำค่อยๆหยดเมื่อไหร่จะได้กินน้ำมันค่อยๆหยดนั้นเราก็จงเปิดก๊อกน้ำให้น้ำต่อเนื่องจะเป็นสายน้ำไอ้ตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกสัมปชัญญะน้ำที่ต่อเนื่องจากหยดน้ำกลายเป็นสายน้ำนั้นเนี่ยเรียกว่าสัมปชัญญะครูบาอาจารย์อย่างท่านพุทธทาสท่านก็บอกว่าให้พวกเรามีเพื่อนที่แท้จริง very close friend ธรรมะสี่เกลือเรียกว่าเพื่อนแท้เลยคืออะไรสติปัญญาสัมปชัญญะและสมาธิสติในภาษาบาลีท่านว่าแปลว่าแล่นนำเอาปัญญามาแต่ว่าปัญญาเนี่ยมันมีเยอะไม่รู้ปัญญาอะไรก็ไม่รู้ละก็ต้องปัญญาเลือกที่มันจะใช้กับในขณะนั้นๆที่เราจำเป็นต้องใช้อันนั้นเนี่ยเรียกสัมปชัญญะคือปัญญาในขณะนั้นๆแต่ว่าก็ต้องมีความตั้งมั่นของจิตคือต้องมีสมาธิด้วยเนี่ยท่านถึงบอกว่าเป็นธรรมะเพื่อนแท้ธรรมะสี่เกลือเรียกว่าสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิถ้าใครสนใจก็ไปเข้า YouTube เป็นโหลดเอาพิมพ์ชื่อเขาว่าธรรมะสี่เกลือท่านพุทธทาสก็จะเจอนั้นอุบายที่จะให้เกิดความสุขสงบสันติในจิตในใจก็ต้องอาศัยสติเป็นพื้นฐานครูบาอาจารย์ท่านสอนถึงขนาดว่าต้องพยายามใช้สติหาอุบายในการเจริญสติในชีวิตประจำวันในทุกอิริยาบถหรืออย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนว่ามงกุฎกรรมฐานสุดยอดกรรมฐานก็คืออานาปานสติเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วที่เรานั่งอยู่เนี่ยใครไม่หายใจบ้างถ้าไม่หายใจเขาเรียกคนตายเพราะฉะนั้นที่เรายังเห็นหน้ากันอยู่เพราะยังมีลมหายใจเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ค่อยระลึกนึกถึงเขาเท่าไหร่นะครูบาอาจารย์ท่านบอกแม้กระทั่งว่าเราเหนื่อยเราท้อเราถอนหายใจ อันนี้ก็เป็นอานาปานสติเหมือนกันหรือว่าเรามียาดมที่ยาดมสูดแล้วชื่นใจนั่นก็เป็นอานาปานสติเหมือนกันอันนี้เป็นรูปที่เป็นรูปธรรมแต่จริงๆทุกคนก็มีลมหายใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยระลึกนึกถึงว่าเป็นธรรมชาติถ้าเกิดวันนี้เนี่ยออกซิเจนในอากาศมีน้อยก็ต้องแย่งกันเราจะเห็นคุณค่าของอากาศแต่เนื่องจากมีเหลือเฟือก็ไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าลืมนึกไปเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถหาอุบายที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับลมหายใจควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตได้นี่จะดีมากเพราะถ้ากรรมฐานแบบอื่นอาจจะต้องมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพ่งกสิณเนี่ยหรือว่าพุทโธก็ต้องมานั่งนึกแต่พระพุทธเจ้าท่านก็สอนกรรมฐานหลายๆแบบเพราะว่าจริตนิสัยคนไม่เหมือนกันสมัยอาตมาพรรษาน้อยๆถามหลวงพ่ออนันต์ว่าแต่ละอิริยาบถจะต้องใช้กรรมฐานแบบเดียวกันไหมท่านบอกก็ไม่ต้องคือเราสังเกตเรานั่งอาจจะพุทโธเดินอาจจะดูลมหรือว่าใช้ผสมกันพุทโธด้วยลมหายใจด้วยอุบายไหนที่ทำให้อิริยาบถนั้นเกิดความสงบในจิตในใจใช้ได้
แล้วก็คอยสังเกตว่ากรรมฐานแบบไหนที่จะถูกจริตกับเราพยายามใช้กรรมฐานแบบนั้นในทุกอิริยาบถถ้าใครถนัดดูลมก็ดูลมตลอดไปเลยนะลืมบ้างก็ไม่เป็นไรหรือถ้าเดินไปแล้วมันฟุ้งซ่านก็เดินซ้ายขวาซ้ายก็ได้ถ้าพุทเข้าโทออกก็ไม่รู้เดี๋ยวเข้าลมหายใจเข้านี่พุทหรือโทกันแน่งงเดินก็ซ้ายขวาซ้ายก็ได้ก็คือหาอุบายให้จิตเป็นปัจจุบันโดยเฉพาะลมหายใจมันเป็นปัจจุบันอยู่แล้วแล้วก็ทั้งเคยฟังครูบาอาจารย์หลวงปู่เทศบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าใจมันอยู่ตรงไหนให้กั้นลมหายใจนะลองดูก็ได้นะโยมลองนับ1 2 3แล้วก็กั้นลมหายใจ stop your breath สังเกตไหมการที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้กั้นลมหายใจก็คือเป็นการเรียกจิตเพราะบางทีฟุ้งซ่านอะไรก็ไม่อยู่กั้นลมหายใจเลยมันอึดอัดใจมันจะไม่หนีไปไหนหรอกมันอึดอัดมันจะตายอยู่แล้วจิตใจมันจะกลับเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวนี่เป็นอุบายแล้วอย่างเวลาเรานั่งอยู่เนี่ยนะเราจะไปทำธุระไปเข้าห้องน้ำหรือว่าลุกไปดื่มน้ำเนี่ยเมื่อกี้เรานั่งมาเราไม่ได้พุทโธและไม่ได้ดูลมครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าให้กลับมานั่งใหม่พุทโธหรือดูลมแล้วค่อยไปใหม่ทำอย่างนี้แหละถ้าลืมแล้วไปนึกเมื่อไหร่ทำได้ตลอดจะไปดื่มน้ำจะหยิบน้ำขึ้นมาดื่มลืมพุทโธแล้ววางใหม่หยิบใหม่ทำอย่างนี้แหละซ้ำๆย้ำเรื่องของสติหาอุบายในการเจริญสติให้มากให้บ่อยให้เร็วให้ไวทำอย่างนี้แหละหรือว่าเราไปในสถานที่เราจะต้องถอดรองเท้าอย่างสังเกตพระกรรมฐานส่วนใหญ่เนี่ยท่านถอดรองเท้าจะถอดรองเท้าแบบกลับหลังหันไม่เหมือนพวกเราถอดรองเท้าไปกับรองเท้าพลิกซ้ายพลิกขวานะแต่ถ้าท่านมีสติท่านจะกลับหลังหันเพราะว่าอะไรเวลาท่านเข้าโบสถ์เวลาออกจากโบสถ์เวลาจะไปใส่รองเท้าท่านจะรู้เลยว่าเมื่อกี้ตอนที่ท่านถอดรองเท้ามีสติหรือเปล่ามันวัดผลได้มันเป็นรูปธรรมแต่ถ้าเราไม่มีกติกาเลยนะมันก็จะเป็นความเคยชินซึ่งไม่ใช่เรื่องของสติเป็นเรื่องของความเคยชินนั้นสติในแง่ลักษณะของความเคยชินมันจะเป็นแบบที่หลวงปู่ชาว่าสติแบบแมวจับหนูมันเป็นเรื่องของความเคยชินไม่ใช่สติในแง่พระศาสนาต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกอิริยาบถเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยอย่างเราท่านที่อายุมากแล้วจะไปนั่งนานๆก็ไม่ไหวปวดแข้งปวดเอวกระดูกมีปัญหาจะไปฝืนนั่งก็อีกถ้ามันสงบก็ดีแต่ถ้าไม่หนักเข้าไปกว่าเก่าอีกเกิดเวทนามากหรือแม้กระทั่งคนที่ยังหนุ่มๆสาวๆยังนั่งได้แต่ระหว่างวันไม่ได้เจริญสติเลยแล้ววันหนึ่งเราจะนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระสักกี่ชั่วโมงแต่ระหว่างวันที่เราปล่อยจิตปล่อยใจนี่กี่ชั่วโมงนั้นถ้าเราสามารถเจริญสติในชีวิตประจำวันเอากรรมฐานที่เราถนัดทั้งดูลมหรือพุทโธเดินไปกับซ้ายขวาซ้ายไปหยิบน้ำดื่มก็ต้องมีพุทโธเราตั้งใจไว้ก่อนแล้วเราจะไปหยิบน้ำกินเราจะมีพุทโธด้วยพอไปหยิบเขาจริงๆลืมไม่เป็นไรลืมเอาใหม่วันหลังตั้งใจใหม่มันต้องมีสักวันที่ว่าเราสามารถเจริญสติเป็นปัจจุบันได้แต่ก็อีกถ้าเราไม่มีกรรมฐานเลยยากครูบาอาจารย์ท่านถึงเปรียบเทียบเหมือนกับลิงนะลิงจะบ้านไหนเมืองไหนมันไม่อยู่นิ่งหรอกนั้นเจ้าของก็ต้องเอาเชือกไปผูกคอลิงไว้กับหลักไว้กับเสาบ้านท่านว่าจิตใจเรายิ่งกว่าลิง100 ตัวนั้นถ้าไม่มีสติคือเชือกมัดไว้กับอารมณ์กรรมฐานอานาปานสติหรือพุทโธธัมโมสังโฆหรืออะไรก็ได้ที่เป็นกรรมฐานเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจของเราจิตดวงนี้มันจะต้องดิ้นรนกวัดแกว่งเหมือนลิง
ถ้าลิงมันอยู่นิ่งไม่ได้ก็ไม่ต้องให้น้ำให้ข้าวมันหมดแรงแล้วมันก็ต้องอยู่เองแหละนี่คือรูปเปรียบครูบาอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนจิตใจเราแบบนั้นแหละนั่นใครเขาบอกว่าถ้าบอกว่าเจริญสติแบบไม่ต้องนั่งสมาธิคิดเป็นปัญญาไปเลยถ้าครูบาอาจารย์ในแนวกรรมฐานวัดป่าถ้าไม่ได้สอนแบบนั้นท่านบอกคำบริกรรมเนี่ยสำคัญกรรมฐานอารมณ์กรรมฐานนี่สำคัญจิตหนึ่งสติหนึ่งอารมณ์กรรมฐานหนึ่งไปไหนไปด้วยมัดติดกันไว้ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราภาวนาแล้วไม่เห็นผลอย่างน้อยที่สุดสิ่งสำคัญก็คืออะไรจะต้องเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสารนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเหมือนเป็นเป้าหมายนะว่าเรามาปฏิบัติธรรมอย่างพระเจ้าพระสงฆ์ถ้าเป็นสายวัดป่าส่วนใหญ่ท่านบวชเพื่อความพ้นทุกข์ถ้าจะมีเป้าหมายของท่านเลยจะภาวนาสงบหรือไม่รู้ล่ะมีเป้าหมายไว้ก่อนไอ้ระหว่างทางที่จะสงบหรือไม่สงบมันก็เป็นแค่วิธีการแต่เป้าหมายมีเหมือนนักวิ่งนะวิ่งถ้าไม่มีให้ถึงเส้นชัยก็จะไม่เลิกแบบนั้นมันญาติโยมเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีเป้าหมายถึงวันนี้ถ้าเกิดญาติโยมมีทรัพย์สมบัติมีเงินมีทองมีรถลามีเยอะๆแล้วยังไงนะเผลอคนที่เขามีมากๆเนี่ยเขามีจนไม่รู้จะมีอะไรแล้วมันยังหิวโหยอยู่มันยังไม่เติมเต็มชีวิตเพราะว่าชีวิตไม่มีเป้าหมายสู้เราท่านที่พอมีอยู่มีกินไม่ลำบากแต่ว่ามีเป้าหมายคือเราปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์โยมว่าอันเดียมันจะมีคุณค่ากว่าภพนี้เรายังไม่ได้ต้องมีสักภพหนึ่งชาติในชาติหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยให้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้เพราะว่าวัฏฏะสงสารยังอีกยาวไกลนะครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบมาองค์หลวงตามหาบัวท่านบอกว่าชีวิตพวกเราเนี่ยเหมือนมดไต่ขอบกระด้งนะเห็นไหมเราดูมดมันไต่ขอบกระด้งไอ้มดมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันวนมาที่เก่าเพราะตัวมันเล็กมันก็คิดว่ามันไปเรื่อยมันจะถึงจุดสิ้นสุดสักวันหนึ่งแต่มันไม่มีเราเห็นอยู่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านก็เห็นแบบนั้นแหละท่านก็ดูพวกเราก็คงแบบนั้นแหละใช้ชีวิตเหมือนมดไต่ขอบกระด้งวนไปวัฏฏะสงสารไม่มีที่สิ้นสุดท่านผู้รู้ท่านถึงพยายามบอกเธอก็ลงมาจากขอบมันนะไต่ลงมานั่นแหละถึงจะถึงสิ้นสุดก็คือสิ้นสุดที่ความพ้นทุกข์แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็สอนบอกว่านอกจากทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่และทุกข์ดับไปถ้าไม่ได้พูดถึงอะไรพูดแต่เรื่องทุกข์อย่างเดียวสรุปก็คือถ้าใครจะไปแสวงหาความสุขท่านบอกไม่มีเสียใจด้วยเพราะว่าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ทุกข์อย่างเราสวดมนต์ธรรมวัดเช้าเห็นไหมในบทที่ว่าอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโคการประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโคความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิชังนลภติตัมปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์สรุปแล้วมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นยิ่งอยากมากยิ่งทุกข์มากยิ่งมีมากยิ่งสละยากยิ่งมีมากยิ่งอยากใหญ่สู้มีแบบพอดีดีกว่านะมีมากแล้วเดี๋ยวมันจะทุกข์มากทุกข์เพราะการรักษาแสวงหาก็ทุกข์แล้วจะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็คิดอีกหมดไปก็คิดอีกเวลาล้มป่วยจะเป็นจะตายนะกลัวแล้วลูกหลานมันจะไปทะเลาะกันทุกข์อีกเอาแต่พอดีกว่าพอที่ชีวิตเราไม่ลำบากแล้วก็แบ่งชีวิตจิตใจที่เหลืออยู่ในการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์จะไม่ดีกว่าหรือดีไหมเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเลยให้แง่คิดที่พูดนี่ก็เตือนเจ้าของด้วยแหละเพราะว่าการประพฤติปฏิบัติมันยังอีกยาวไกลแล้วยิ่งถ้าอายุมากๆแล้วไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยนั่งแป๊บเดียวก็ปวดก็เมื่อยโยมเคยคิดไหมสมมติว่าคือวันนี้เรายังแข็งแรงกันอยู่ถ้าเกิดวันต่อไปเราเป็นสโตรกหรือว่าต้องนอนอยู่บนเตียงแล้วคนเข้ามาเยี่ยมเขาก็มาเยี่ยมแป๊บเดียว
แล้วเขาก็กลับบ้านไปสุดท้ายเราก็ต้องนอนเฝ้าเตียงคนเดียวแล้วใครจะทุกข์ก็เราเลยนะเรานอนเฝ้าเตียงคนเดียวเราจะทุกข์นั้นต้องหาเพื่อนแท้ธรรมะสี่เกลือนะอย่าลืมสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิต้องคิดว่าถ้าวันนี้เราจำเป็นจะต้องนอนติดเตียงเราก็ไม่รู้แหละมันเป็นเรื่องอนาคตความไม่เที่ยงอนิจจังจะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วโยมไม่มีเครื่องอยู่ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจะทุกข์ไหมน่าคิดนะนั้นในขณะที่เรายังแข็งแรงรีบหาอุบายในการเจริญสติให้จิตมีที่ยึดเหนี่ยวจะไม่ดีกว่าหรือนะเลยแฝงไปฟังเป็นแง่คิดให้เราท่านได้คิดอ่านพิจารณาเราอย่าลืมตั้งเป้าหมายว่าเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งจะต้องมีสักวันที่เราตามเสด็จพระบรมครูเป็นพระอรหันต์ในชาติใดชาติหนึ่งนี่เป้าหมายเหมือนดังที่พระองค์ท่านสอนทำบุญอะไรมากน้อยอย่าลืมอธิษฐานนิพพานปัจจโยโหตุขอบุญกุศลทั้งหลายมากน้อยที่เราประพฤติปฏิบัติเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะเจริญพรเจริญธรรมทุกนะโมตัสสะภะคะวะโตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ So, Chen Kong started off by saying, may I ask for the opportunity from Luang Po Anan and the monastic Sangha to speak on the Dhamma, and greetings to all of the laity. So, I was introduced just before as being one of the abbots of the monastery, and in that monastery, the monastery in Nan province in the north, it's the newest branch of Luang Po Anand's. And so all of the monks there are quite old already, in their 50s or 60s. The youngest monk is 46. And so they all help to look after the monastery. We all help to look after the place as a team. Just how Venerable Ajahn Chah taught, that we need to work together. We need to have togetherness, this harmony. We need to be able to share our views and opinions. And this is something that is important. Because if I suppose that I really am the abbot of the monastery, then there may be arguments that come up. There may be, or rather that we may manage the monastery in a way that isn't according to the Dhamma. And so we all lend a hand. We all help each other out. We all share our opinions on how things should be done. And we get the feeling that we're working together as a team. And so there's a coming together of all the monks. And as the Buddha taught, that the harmony of the community leads to happiness. So why, one may ask, do we need to build a monastery? Why is that useful? Well, it gives a place for the lay people to come that they can rely on. They can find some solace there. And in Nan province, they don't yet have a branch monastery of Wat Mabjan. There's Ajahn Sombun's monastery in Chiang Mai, which is relatively close by. The place where we're building this new monastery, the conditions are good. It's quite quiet. There isn't very much music or other sounds. And so it, in the future, will probably become an important place for people to practice the Dhamma. So when we talk about practicing the Dhamma, that the motivation to do that is happiness, that all people want happiness. But there are different kinds of happiness. There's happiness in the dimension of the world and happiness in the dimension of the sasana, of religion.
So if we look at the dimension of the world, the way that people understand that is fun equals happiness, and the more fun we have, then the happier we are. So like on New Year's Day or other celebrations that we have, other events, and people get delighted and in entertainment, they have a lot of fun, and we say that we're very happy. But this happiness in the dimension of the world is a temporary happiness. And it's also a happiness that we need to use our money on, we need to give our energy to. And it only lasts for a short time. It's not like the happiness of the Buddha Sasana. So the Buddha taught that the highest happiness comes from peace, and that no other happiness can compare to this. So the happiness in the Sasana, in Buddhism, it lasts longer. And it comes from peace. It comes from peace of mind and leads us to seeing the truth. So the Buddha taught us that true happiness arises from peace. So for us, we still need to live in this world, however. We're still in our societies and we can't really be separated from society. We need to speak with people, we need to live our lives. But in what way will we live our lives? Through the worldly dimension or the dimension of the religion? Because the world mostly follows the way of materialism these days. We think that the more possessions people have, the more money they have, then the happier they're going to feel. And the more stable and secure their lives are. But we shouldn't forget that there's suffering involved in this. In gaining this world, in getting this wealth, we need to seek it out, and there's suffering in that. And then we need to use that wealth, and there's suffering in having to give that up for things, and seeing our wealth go. And there's suffering in having it all gone, because we need to find that wealth anew. So really, there's always suffering there. And if we compare it to the dimension, the Buddhist dimension, then we'll see that it's different, a different kind of happiness. So just like for us, we're joining in this retreat, the short period of practice, and we're keeping the 5 precepts or the 8 precepts. We're living our lives in quite an easy way, in quite a simple way. And so we don't need to go searching for things like people in the world do. We can just eat a small amount of simple food, just live in quite a basic place. And so if we're going to compare these 2 dimensions, the dimension of the world and the dimension of Buddhism, well, which one gives us more happiness? And in attending this retreat, we're able to make that comparison. Even though while we're practicing, we may not experience all that much peace. At the very least, we don't have to exhaust ourselves from seeking that happiness like we do from seeking happiness in the world. There may be some aches in our back, in our waist, in our shoulders from sitting. But this is suffering that's for the sake of long-term happiness. And when we do experience peace, when there's joy, when there's this contentment, fullness of heart that comes up, then we will see the value of what we've been doing. And we can compare it to the happiness that we have experienced through worldly means. And we can see how this happiness that we get through practicing Dhamma brings great value. It has far more benefit. It's not like the happiness of the world. So the Buddha taught that even though we may gain much wealth and possessions, none of that is able to
stay with us after we die. It's not able to go with us. And that we're able to have money and a car and a house and a family is because we have breath. And if we stop breathing, then we stop owning anything. But we usually don't think about that. We don't contemplate it. We don't contemplate how we need to get old. We need to experience sickness and pain, and then we need to die. And when death happens to someone we love, then we cry. But Venerable Ajahn Chah, he gave quite a pithy teaching that if we cry when someone dies, wouldn't it be much better to cry when they're born? Because when we get born, what we're doing is applying for death. We see a child is born and we're happy because their face is like their father's or mother's. They have physical features like other relatives, and we see them and we're happy. But when their breath runs out, then they're suffering, then we cry. So Ajahn Chah taught us to look at the whole picture, taught us to view this right until the end, and how this suffering we experience on death, that it has its origins. And so it'd be better to cry when someone is born, because upon being born, we need to die. But people don't really think about this in the world. They don't view things in this way. If we don't contemplate, then we won't see its truth. So the Buddha, he taught, and he also gave his example as well. That was one of his teachings. So he himself went out to ordain. He left his wife, who had just given birth. And that was because he had gone out of the palace and seen the 4 heavenly messengers. His father, the king, before he went out, had ordered some ministers to clear up the place, so he didn't see anything unpleasant. But still, he saw someone who was old, someone who was sick, and a dead corpse. And he'd never really thought about this. But when he saw it, then he contemplated and he saw how we all need to get old, get sick, and die. And that reflection is what allowed him to ordain. So he left his wife, who had just given birth to his son, Rahula, and he wanted to take a final look at them before he left, but he didn't dare, because he knew that if he did, then his wife would probably wake up and he wouldn't be able to go. So he just left immediately with the charioteer Channa. He was next in line to be king, but he knew that that kind of happiness was a fake happiness. It wasn't genuine. So for us, we live our lives, and we should take the Buddha as our example for how we live our lives. How the Buddha taught us to find a true happiness, a long-lasting happiness, which isn't the happiness of the world. But this world can be very chaotic these days. There's one teacher who said that if an apple was just a fruit, then the world would be a simple place. But these days an apple is no longer an apple, that it's a phone now. And so this is something that we can all think about, that the world wouldn't be such a chaotic place if an apple was just an apple. So we should try to use and live our lives in a way that is simple. Even though we have this technology, we try and use that in a way that gives benefit.
But for the most part, these bits of technology are just tools of the defilements. We see how wars come up, and the reason that they're able to start is because of greed, hatred, and delusion. There are these three bombs in a heart, and this is the cause of all of the chaos in the world, all of the problems, these three bombs of greed, hatred, and delusion. And so if we're just developing these bombs, and we use them to live our lives, to take care of our family or in our workplace, to take care of our household, then the house no longer becomes a house. It becomes a place of aggravation, a place of discomfort. So we need to suppress these bombs, because they are what cause problems in this world. So the Buddha taught us to abandon these things, and through abandoning them, through disarming them, we're able to solve all of our problems, and the world would become a happy place to live in. So even in previous times, people didn't have technology like we do now. But in any case, if their defilements are as strong as they are of the people now, then they still use them for harm. And so it doesn't really matter how developed these tools are, that if there are defilements they're using them, then they'll be used for harm. It's just that with the development of these tools, then they expand their potential for destruction. So as the defilements increase in power, so too the bombs in the heart increase in potency. And in the end, the world is no longer really is a world anymore. It's just chaos. And it's difficult to find peace. So there's a great teacher who said that in the future, if people are going to find peace and happiness in this world, then they need to live in quite a small community, in a kind of separated community, or in a monastery. Because if we stay out in society, it can be quite difficult. If we don't know much about how to use technology, then people say that we're stupid. They say that we're not up to date, because most people can use these things. That's the way of the world. That's the happiness of the world. But if we have an understanding within us, then we can speak in terms of worldly ways and worldly things. We say one thing, but our hearts are another thing. And even though we say these things, we know that the true happiness is to be found within our hearts. So we need to be able to separate out these two different dimensions in order to be able to live in this world well, in order to be able to stay in our societies, because we can't just go off and live by ourselves. We have families, we have friends, we need to stay with one another. And so it can be it can happen that if we go to practice the Dhamma, that there may be members of our family who disagree with that, and they may argue about our practicing the Dhamma. So we need to know how to be able to respond, how to be able to speak to people in the world, how to be able to live our lives in the world, but just do that externally, but our hearts are living in the Dhamma. We need to know how to separate these two out, and see how there are these different kinds of happiness that come from these two dimensions, that of the Dhamma and that of the world. If it's the world, then it's just delight in pleasures and entertainment. But the happiness of Buddhism, we need peace, and that peace is the
the mainstay, it's the principal factor. So we may have a room in our house that we set aside for chanting, for meditation. Or we may have a study or maybe a garden in some place that is quiet, some place that isn't tied up with the world, that we can spend time by ourselves, for ourselves. Because the technology that we have and what we know about that, really it's enough. We don't really need much more than this. So they say that in the future, the things that can be sold in virtual reality, they'll actually have more value than real things. And we may think that this is quite strange, but really according to Buddhism, it's not all that strange. Because these virtual things, these things that aren't actually real, they don't decay. They don't have to deteriorate. But the things of the world do, these material things do. And so this technology increases and develops. You see, before there was 2G, 3G, 4G, and 5G, and how many Gs have we got to go? That things just carry on in this way and they become more and more chaotic. But the Buddha taught that we need to understand the truth of the world. How when we're born, this leads on to old age, sickness, and death. And really, people want to be able to stay around forever. They want things to last. But that desire is deluded. So even though these things on virtual reality, they may stay around, they'll just increase the amount of ignorance that we have. So we need to come back and look in the Buddha Sasana, this Buddhist religion, and turn to Buddhism. Because if we don't do that, then with each passing day, our lives will become more and more frantic. And we'll just be deceiving ourselves and being deceived by others as well. It'll just be this virtual reality. So if we're going to live our lives according to Buddhism, then we need to be following the truth. We need to be following the things that the Buddha taught. Just like how he taught that it's difficult to gain happiness from this world. But if we try seeking out that happiness in the world, it's very hard to come by. And that happiness just lasts for a short while, it's just temporary. But if we're going to find happiness in Buddhism, then what do we have to do? Well, we have to practice, just like all of us are doing. Walking meditation, sitting meditation, taking mindfulness as our principle, as the foundation. So have we noticed that while we've been listening to these Dhamma talks, that there's an emphasis that's placed on sati, it's mindfulness, and sampajanya is clear knowing. If we don't understand, we can think that these two things are the same. But Ajahn Chah said that sati, it's like these drops of water. But then as we turn the tap further, then the drops turn into a single stream. And that constancy there is sampajanya. There's also Ajahn Buddhadasa who said that, who spoke about these 4 genuine friends that we need to associate with, these 4 dhammas. And so what are those? So there's mindfulness, there's wisdom, there's sampajanya, and there's samadhi.
So wisdom, there are many kinds of wisdom that we use in different situations. And it's sampajanya that tells us which kind of wisdom is appropriate for each occasion. We also need this firmness and stability and samadhi in our heart as well. And so these four friends of mindfulness, wisdom, clear knowing, and samadhi are things that we should associate with. Anyone who's interested, they can look up this talk by Ajahn Buddhadasa and find out more. So with all the methods that we have of cultivating peace, these all rely upon mindfulness. They will depend upon mindfulness. And this is what the great teachers have taught, in trying to get us to find a skillful means to develop mindfulness in all postures. And so the Buddha taught mostly about mindfulness of breathing. And why is that? It's because it's something which is with us already. Out of all of you sitting here, who isn't breathing? And if you're not, then that means you're dead already. So the fact that we're all able to see each other's faces on the screen means that we all are breathing. But we may not be recollecting this breath. And there's a teacher who said that when we're tired or fed up, then we breathe out, we go, and that there is anapanasati, that is mindfulness of breathing. But this is kind of a concrete way of looking at it, a physical way. But if we don't recollect it, then we don't see really what's going on. Because there's ample oxygen in this world and we don't need to struggle for it. And because there's so much, we don't see the value of it and therefore we forget about it. So therefore we need to try to find a means to use in our daily lives, to live our lives well. And that's what the great teachers have taught. So there are also other meditation objects as well, but some of these require kind of a tool that we need to use, like the kasina meditations. And the Buddha taught many different kinds of meditation because people's characteristics or dispositions aren't the same. So I once asked Luang Por Anand whether it's necessary to stay with just one meditation object in every posture that I use. He said, well, it's not really necessary. When we're sitting meditation, you can recite Buddha and stay with the breath. Whatever helps to bring the mind to peace, then use that. So we should observe for ourselves what the results of these different meditation objects are, which things that we apply our minds to that bring us peace and happiness. And when we do that, then we should try to keep our mind with that. And we shouldn't allow ourselves to forget that. So like if we're doing walking, then and our minds are quite scattered, then we can, instead of reciting Buddha, we can recite left, right with each step. And that may help to bring up mindfulness. And so these are just means to bring our minds to the present moment. It's like this breath, for example, is here in the present moment. And so bringing the mind to the breath, it keeps it here. So the great teachers, they can say that if we don't know where our minds are, if we don't know whether they're with the breath or not, they've just gone somewhere else, then we can try stop breathing. And what's that like? Well, the mind won't be so scattered anymore. And it will come here, come back to the body because it feels uncomfortable. And so this is a means that we can use to be developing mindfulness, to be bringing our mindfulness back to the present moment. Or like if we're sitting
and then we get up we go to the bathroom or to have a drink, and then we remember that while we were sitting in meditation, we didn't really know what we were doing. We weren't sure whether our mind was with Buddha or with the breath. Then we should go back and sit down again and bring the mind back to Buddha and the breath, and then get up again and go to do whatever we're doing. Or if we're drinking water and we forget Buddha, then we put down the glass and bring our mind back to the meditation word, and then we can pick it up again. So we need to find a method to cultivate our mindfulness so that it becomes quick, and so that it's something that we can stay with. And so what we normally do, it's just habitual. We usually don't really have our mindfulness with us. We just do things out of habit. And this doing things out of habit, it is a kind of mindfulness, but Ajahn Chah said that it's like the mindfulness of a cat that's catching a mouse. So it's not really mindful. But mindfulness in Buddhism, we need to have that intention there as well, to have intention in all postures. Because it can be difficult, especially if we're quite old, to sit for long periods. We may get backaches, or our bones may have problems. If we're able to keep our mind with peace, then that can be okay. But if not, then the painful feelings can just grow and grow. But when we're young, we don't really experience this so much. And even so, during our lives, we often don't develop much mindfulness. And we can ask ourselves, well, during the space of 24 hours, how many of those do we spend chanting and sitting in meditation? And how many hours do we spend through the day just allowing our minds to wander off? So we should take up a meditation object that we feel comfortable and proficient with, like Buddha, for example, any of these other meditation objects, and try to stay with that, whether we're eating or drinking or speaking or listening. To have that intention there. So like if we're drinking, then as we pick up the glass, we do that with Buddha as well. If we forget to have Buddha, then we put it down and start anew. So we need to find a means to bring our mindfulness to the present moment. And if we don't have a kammatthana, a meditation object, that can be quite difficult to do. So one of the teachers have said that it's like we have a monkey that just won't sit still. And we need to get a rope and tie it around its neck and tie the other end to a pole. So our minds are the same. That if we don't have the rope of mindfulness tied to a pole of the meditation object, then the mind's going to jump around just like a monkey. It won't be still. And if we don't give that monkey water, if we don't give it food, then it's going to run out of energy and settle down. And so it's just like our minds. There are some people who say that they're just developing mindfulness, but there's no need to really sit in meditation or do formal practice. But that's not what the great teachers of this forest tradition have taught. They place an importance on meditation, of bringing this mind to one object, of tying them together, whatever it is that we're doing. And even though we may not see the fruits of that, at the very least, what we come to realize is the harm in the cycle of samsara. Because this practice of Dhamma, it has a goal. Like for monks, when we come to ordain,
the goal of our holy life is for the end of suffering. And even while we're walking this path, that perhaps we don't experience much peace, or maybe we do feel some peace, but we still have a goal. And it's like a runner, that if they don't have that victory line, then they'll never start running. So for many lay people living in the world, they're very, very wealthy. They have so many possessions, so many things that they don't know what else there is to even want anymore. But they're unfortunate because they don't, for the most part, they don't have any goals. But for us, even though our lives can be quite difficult, but we have this target, and that is practicing for the end of suffering. And this brings great value to our lives, gives more value. And we need to reach this goal in one life. There has to be some time that we attain to arahantship. Because the cycle of samsara goes on and on for a very, very long time. And Lungta Mahabua, he said that it's like an ant that is kind of crawling around the edge of a basket. And it's just going around and around the rim of this basket. And it doesn't know that it's just going to the same old place over and over again. It thinks that it's going someplace new. And so it carries walking around and around. And so being stuck in samsara is like this. And that's how the arahants view us. And us still being stuck here. It's what our lives are like. They're like an ant crawling around the rim of a basket. And there's no end to it. But we need to try to find an end. Because the Buddha taught that in this world there's just suffering, dukkha, that arises, stays and ceases, and just that. And people try to find happiness here, but that happiness is a non-entity. Because in this world there is just dukkha. So like when we chant appiyehi sampayogo dukkho, that association with the disliked is dukkha. Piyehi vipayogo dukkho, separation from the liked is dukkha. Yampi chang nalabanti tampi dukkhang, that not attaining one's wishes is dukkha. So in conclusion, it's just dukkha. We want something, and the more that we want, then the more unsettled we feel. And even when we get that, then we feel discomfort as well, because we have to kind of worry about it. Then when it goes, we think about it even more, think about how to get some more. And people who have a lot of things, then when they're sick, then they worry whether their children will fight over their wealth when they're gone. So we need to get our lives in a state of balance, how to know enoughness, to live our lives in a way that isn't really difficult, to follow this path of Dhamma. And wouldn't it be better to live our lives for the sake of the end of suffering? To view the world in this way. Because we can think that perhaps one day we'll get a stroke or maybe some other illness, and we may be bedridden, just stuck there on a bed in the hospital just by ourselves. And maybe some people come to visit us, some family, some friends, but they stay for just a short time, and then they have to go, and we're by ourselves again. And who is it that's going to suffer then? Well, it's us. So we need to find something that we can depend upon. We need to seek out these 4 friends that I've mentioned, of mindfulness and wisdom
and clear knowing and samadhi. Because if one day we are just stuck on a bed by ourselves and we don't have anything to depend upon, then what are we going to feel like? How much suffering is there going to be then? This is something that we should reflect upon now so that we can find methods to lift our mind up, to be developing mindfulness, to be making our minds better. But throughout this practice, we shouldn't forget that the purpose of cultivating Dhamma is for the end of suffering. And in one day, in one lifetime, we need to be able to reach that. We must attain to arahantship. And this is the goal that we have. So whenever we create any merit, we shouldn't forget to set our hearts upon this. To recite Nibbana Paccaya Hotu, that may this goodness be for the sake of Nibbana. So may you all set your hearts on this.